Welcome back to the channel, man. It is Tapped In Tevo. Let's go, Tapped In Tevo. Hey, a lot of people been commenting, telling me like, bro, let somebody cook some food for you. Let somebody cook some food for you. Go to the market, go buy some food, and go back and cook it. Let us see that. So, man, you know what? Today, that's exactly what we about to do, man. Come with me. Hey, but hold up. Before we go to the market, bro, like the video now. Like it. Go ahead. Go ahead and hit that like button, man. Go ahead and hit that like button. All right, let's go. Gotta cook this food, man. I'm about to prepare a whole meal, bro. Let's see how it turned out. I'm at the market right now. Gotta get the goods from the market. So yeah, we're gonna check back in once we start cooking, man. Show y'all what the food looking like. The market's straight, bro. They got everything for the lowski. Look, you got everything in here, bro. Got plates, bowls, everything. Sauces, everything, gang. Dang, they ain't got the drinks I like. I'm gonna have to go to 7-Eleven. Oh yeah, they do. Two of these some joints, y'all. What you want? What we got? อันนี้หนูไม่เอาได้ปะ เอาใส่ในกล่องให้พี่อ่ะยัดไปในนั้นแหละ โอเคจ้า What else we need? What else we need? That. Eggs. What's up, man? How you doing? นี่ซอสฝาเขียว Yes. อันนี้นะพริกป่นใช่ไหมพริกป่น you know spicy น้ำพริกอันนี้ดีกว่าน้ำพริกปลาย่าง It's lit out here, man. Can't even complain. It's crazy. Gotta get the chicken. They got fish, shrimp. Anything you want, man. Ribs. Onion. It's good. So y'all, we are making tom yum chicken noodles. Told y'all, man, I'm out here with it, bro. Like, listen, you don't get more cultural than me, bro. I'm gonna tap in and lock in with the culture for real, the real way. They do soups. Y'all need the soup. Grandma gonna get you right. Gonna get you right. Telling you. Y'all said y'all wanted a video with me going to the market.
and getting the food. โอ้ Yo, this food smells so good, bro. เหนียมันไปจ่ายตลาดไปหอดใส่บ่เนี่ยบอกให้มันเอาพวงไก่มาเนี่ยต้องไปตรวจอยู่เนี่ย จะใส่ยังไง อันนี้ไก่มันซื้อมามันไปจ่ายตลาดมา ใส่ตะโคงไก่ กูมาจะตื่นแล้วแม่อยากกินต้มเส้นนะคะเอาแม่หากบอกว่ากูให้มันไปซื้อโค้งไก่3 ถาดกันใหม่ This is fish, y'all. This is fish. You gonna put this in the soup too. Got the beans. I'm gonna put in the chicken. เออ And get it เมี right. ยวเอ้ยเมียวเร็วๆสวัสดีนะ ก็ควายเพื่อได้ตักไข่มันดิ เออจะนั่งครับได้ปะมาแล้วมาเดี๋ยวแม่เอาไก่ใส่ Put the fish in there. อร่อยแซ่บหลายพอดีได้ผู้บ่าวใหม่ถูกหวยเลยแหม มันก็ไม่ได้กลับเนาะ มาเอาไก่มาให้แม่เอาไก่มาให้แม่ได้ซื้อไก่แล้ว ยังไง มันบอกจริงๆอ่ะมันบอกให้หนูซื้อ5225ด้วยแต่งวดที่แล้วหนูซื้อไปแล้ว แต่ หนูก็เลยไม่ได้ซื้อ เอามันให้ทั้งหมด มันให้น้องบนข้างล่าง ว่าสันในบนล่าง Chicken. Put the chicken in. เก็ตเก็ต Got fish, chicken, เออ onions, carrot. ชนะน้อย เนี่ย ซื้อชนะ เตียงสนะรับมาแน่บอกว่าเขาหักกูอืม Yo, this food is so healthy, man. It's so healthy. The real deal. It's the best it's gonna get. นี่แหละเรียวไทยเรียว What kind of salad is it? Hmm? What kind of salad? What kind of salad is? this Mm-hmm. this papaya สลัดเนี่ย Papaya salad. Okay. ส้มตำ Tom tom. Tom tom. อันเนี้ยซุปบักหมี่เซกซุปบักหมี่ Super meat.ซุปบักหมี่ What kind of meat? Fish? เซมดิมันคืออันนี้ป้าแม่อะไรมันรักอะไรคือเลยนะ ขนุน ขนุน you know ขนุน I don't know what I call ใจฟูด เซมฟรุต Okay. มันได้ผัวใหม่มันถูกหวย จริง แสดงว่าถึงฉลองกับเขาจะดี this เขาฉลกก็ดี but Oh. cooking Okay, good. Looks good. มะนาวใหม่นะแต่เองอุ้ยนี่มันซื้อ5225ว่ะมันติดตรงที่หนูซื้อไปแล้วเมื่อที่แล้วหนูไม่อยากซื้ออีก นั่นแหละ หนูเลยใส่22 คือในเว็บเหรอ Looks like in the pot. ไม่หนูซื้อกับพี่หนูปกติหนูก็เล่นหวยอยู่แล้วนานๆทีหนูจะเล่น ใช่นานๆทีเล่นนานจะเอาอยู่ 50 บาทได้เยอะเลยนะ ตั้ง5,000 แต่บางทีเว็บมันชอบนี่ไงบางทีเว็บมันชอบโกง มันไม่ให้แล้วแจกแจกนี่เนาะ ใส่เส้นยัง ใส่แล้ว ใส่แล้วเหรอ โอเค Finish. Let me do. Let me cut. You what? Yeah, you gonna record me? This you already? Yep. Just use this. That's it. That's it. Yeah. How many? This. No. The soup. No, just cut. Let's cut. How many? 1, 2, more. No, it's okay. Okay. Okay, Cool. just cut. I ain't gonna cut. This is ตอน busting. นี้แม่ยังไม่ได้โอน So good. นี่กินข้าวสวยนี่ But spicy. แม่ยังไม่โอนเลย So spicy. Super spicy. เลิกกินได้อยู่เขากินได้เลยเอาข้าวเผามาเลย Let me see.
เอ้ยกูว่าท่านไหนโอนอยู่มันเงียมันแซ่บมัน แต่เอากล้องเขามาให้มันว่างให้มันจกมันจิ้ม มันไม่ไหนโอนดีสวย บอสคุณก็ว่าเป็นยังเด้อ ใช่ ข้างในมันแข็งแย่ๆอยู่ มันก็อยากลองเบิ่ง มันกินมาขึ้นกินย่างหลายเลย Shit, y'all. มาขึ้นกินหลายขนาดแล้วมาขึ้น กูด นี่เราก็จะเห็น So good. Really good. ไทยปะเนี่ยยูไทยคิดว่า มันคุยต้อยปลาแดกมาขึ้นเนี่ยลองตัว It's cooking still, y'all. Look. กี่โมงลองตัวกี่โมง Rolling up. รถทางมีจริงรถทาง Cleaning the veggies. Yeah, we cleaning everything. Yeah. It's about to be busting, boy. About to be busting. ผู้บ่าวจะกินข้าวเหนียวเด้อ Oh, sorry, sorry. ได้ Yeah, hold on. Got back to work. น้ำตาลมีแต่น้ำตาลทรายแดงนะ ข้าม Yeah, y'all see me, man. Getting my chef on. Definitely a crazy experience, man. Crazy. Somebody told me to do this video, so we made it happen, bro. Made it happen. I want to see the food straight from the market to the plate to my stomach. So we got fish and chicken in here, y'all. Fish and chicken. It's gonna be a good soup. We're gonna put some noodles. วุ้นเส้นนี่ได้แล้วนะแม่เนาะ Oh, noodles. Okay. นี่ไง So we got the glass noodles. แม่มันจะกระโดดใส่หนูปะเนี่ย You got it? I need something different. Fuck. แม่มันจะกระโดดใส่หนู Some juice in there. แต่เจอชิคเก้นด้วยมันมีชิคเก้นดาว Bruh. If y'all could smell how good this food smells so good, bro. I'm about to tear it up. Tear it up. Chung Lao. หื Lemon. ม Lemon. เลมอน Lime. America, we call lime. ไล่ Yeah, lime. แม่อยู่ดูนี่มัน Popcorn card. Popcorn Popcorn card. card. Thank you for the food. Y'all, gotta tell her thank you, man. She done made the whole meal on the work day. อันก็นอนจะบอกแกแต่ Let's get it, bro. All the way from the market back to the crib. Cooked it up for your boy.
Now we about to smash. This is y'all asked for, man. Y'all wanted to see the real deal Thai food meal being prepped from beginning, from the market. We got the glass noodles, chicken. Let's taste that chicken. Let me taste that chicken, bro. Taste that chicken. Taste that chicken. Let me taste that chicken. Yes, sirski. Yes, sirski. Bussin'. It's definitely spicy though, boy. I ain't gonna cap. It's definitely spicy, but we're gonna eat it. $2.5 15 more days. We go again. Y'all, I gave them the winning numbers to the lottery, bro. It was 2 digits. All I did was gave them my room number. The floor I'm on, 22. Easy. I just be having a feeling, bro. I be knowing. Tapped in. Appreciate y'all for tapping in, man. Look, bro, I smashed the soup, bro. What I tell y'all, man? Gone. We did it, bro. We did it. What y'all want to see next, man? What y'all want to see next? I'm out here. Good. We just vibing. To go. Take away. Well, I'm full now. I done went to the market, got some food, took it back, let grandma cook it. Man, I got the itis now, man. Hey, I appreciate y'all watching the video, man. Let me know what y'all want to see next. Also, please drop a comment, like this video, man. Thank y'all so much for watching. But man, I gotta go to sleep. I'm sleepy now. That food got me tired, bro. I ain't gonna lie. That bussin'. 10 out of 10.